Mahkawn Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Hkawm, tsawra kamhpa nga ai, mungdan a kanu kawa, myit su du gyi salang ni, makam masham hpung woi kanu kawa ni, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung ginjaw komiti a ninghpum salang ni, mungdan ting na amyu shayi hpung magam gun ni hte, magam dap shagu na magam gun amyu shayi ni, mungdan kata hte maigan mungdan shara shagu chyam bra nga ai Wunpawng amyu shayi ni, chyu rum ai mungdan sha ni hte, dai rum ai Wunpawng sha ni yawng hpe hkungga masat masa galaw dat nngai. Dai ni na Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi hpe manu shadan hkap la nga ai yawng mayawng a ntsa, chyeju hpring let ngwipyaw hkam kaja shimlum nga u ga ngu shaman ga hte shakram dat nngai. Dai ni na ninghtoi gaw Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung ngu hpaw sa wa ai 46 ning hpring nna, 47 ning hkran de lahkam htawt shang wa ai, wunli lu wundan tu ai Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi rai nga ai. Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung gaw, Wunpawng mungdan shanglawt na hte rawt jat wa na magam bungli ni hta shingdep shingtau tai, ap nawng daw jau nga ai hpe malap kau, shaprai kau n lu ai sakse ninghtoi mung rai nga ai. Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung hpe 1978 ning, August shata 19 ya shani, Pa Jau Shalawt Yang ngu ai shara hta, Wunpawng mungdan shanglawt hpung kaw nna hpaw masat shagrin da ya ai uhpung rai nga ai. 2008 ning kaw nna, amyu shayi hpung a lam matsan hte maren, grau dam lada hkra magam bungli galaw sa wa saga ai. Amyu shayi hpung hpe Wunpawng mungdan shanglawt asuya a up hkang sai ru hte maren hpaw shabawn da nga ai. Up hkang sai ru hta nga ai ginwang ginjaw, ginwang, ginwang daw, ninghtawn, mare amyu shayi komiti, tsang hte tsang hpaw shabawn sa wa nna, hpaji lam, hkam kaja lam, sut lu nga mai lam, mung masa lam ni hpe madi shadaw ai magam bungli komiti ni hpaw shabawn nna, shamu shamawt hkrang shapraw galaw nga ga ai. Ndai ten hta, 2021 ning, Myen mungdan a daru magam ahkang aya hpe Myen hpyen dap kaw nna zing madu la kau ai majaw, mungdan ting hta rawt malan majan gaw htat wa sai. Dai majaw, galaw lu galaw sha, tam lu tam sha, dut dang wa ai, Myen gumhpraw manu n dan wa ai, kun rai manu lani hte lani rawt mat wa ai, dinghku shagu kyin dut lam kahtap gala re lapran hta asak hkrung lu na shakut shaja nga ai ni hkrai rai nga ai hpe myit dum nngai. Ndai ladaw hta simsa lam, ngwipyaw lam, hkru kat lam, galaw lu galaw sha lam ni hpe shamat kau ai ten mung rai nga ai. Rai tim, anhte rawt malan ai lam n nga yang, ya sum machyi ai hta grau sum machyi na re, mungdan amyu pyi htum mat wa ai de du wa mai nga ai. Dai majaw yawng gaw ndai yak hkak jam jau ai lam hpe arang shatai let, amyu mungdan gaw gap ai lam hta shang lawm nga ga. Ya na mung masa a majaw, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi hpawng hpe n lu galaw mat ai rai tim, tinang ginra hta htuk manu ai hku jawm galaw ga, shagrau hkam la ai amyu shayi kanu kana kanau kasha ni mung, wu wu di di n re ai hku shagrau hkam la tim, myit dik nga ga ngu lajin dat nngai. Masat ninghtoi hpawng lamang shagu hpe Hpan Madu Karai Kasang shimlum ai shaman chyeju jaw ya u ga, kyu hpyi dat nngai. Shagrau masat hkam la na rai nga ai Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi komiti magam gun ni yawng, lai wa sai 5 ning, 10 ning, 20 ning ting, ru yak jam jau, pu pa hkam let, tinang hta rawng ai atsam mahkra jai lang nna, matut n di Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung a yaw shada ai lam hte maren, ap nawng daw jau ai amyu shayi ninghring ni rai manit dai ngu, Wunpawng mungdan shanglawt myu shayi hpung ginjaw komiti a gawng malai, nachying arawng la shakawn shagrau dat nngai. Myu shayi magam bungli ni hta dam lada hkra woi awn galaw na lit grau kaba sai hpe myit dum let, kangka sadi dung matut hkam jan ai hte daw jaw lu ai myu shayi ninghpring ni rai nga mu ga. Tsawra kamhpa nga ai myit rum amyu shayi magam gun ni langai hkrai hpe chyeju dum shakawn shagrau dat nngai. Dai ni anhte a mungdan gaw shawoi na hte n bung hkra, majan tsin-yam, shingra tsin-yam hkrum hkra nga ga ai. Yak hkak dut dang lam gaw shara shagu hta kapaw pru wa nga ai. Dai majaw mungdan gaw nni nkri machyi makaw hkrum nga ai. Sut masa, hpaji masa, shinggyim nga pra masa ni yawng mayawng hta ahtu hkra mat wa magang sai. Ning re ai mabyin masa ni a lapran yak hkak dut dang lam law la nga ai. Rai tim, myit n chyan shaw hpaji daw nna, amyu sha magam bungli ni hta matut n di dang di dang dep ai atsam marai hte shanglawm daw jau nga ga, matut nna amyu shayi shawa hpe mahkri shawn, sinlum, madi shadaw, chye na ya ai lam ni hte rau sha lata kyindun hkawm sa wa ga. 2024 ning hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna shalawt la lu sai laksan gaiwang kata na amyu shayi ni hpe lata kyindun la na matu shatsam dat ai. Bai nna, amyu shayi komiti ni shada manu shadan hkungga lara hpaji jaw lam madun hkat nga ga. Grau nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung hpe dai ni du hkra lam woi nga ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hpe nachying chyeju dum hkungga jaw dat nngai. Anhte Wunpawng amyu shayi ni hpe matut nna manu shadan hpaji jaw lam madun la dingyang rai nga na hpe myit mada ai. Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai lamu ga mungdan lawan up hkang gaw sharawt lu ai shaman chyeju gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a ntsa dik tup hpring tsup wa u ga ngu kyu hpyi ya dat ai. Bai nna, amyu hte mungdan a matu magam dap makan dap ni hta magam gun nga ai magam gun ni yawng, shawng lam hpyen man shara shagu mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng let makawp maga nga ai share ninghkring ni hte magam gun amyu shayi ni yawng hpe kanu ni a hkawng malai chyeju dum shagrau sha-a dat nngai. N tara ai gumshem magam up hkang sa kaw nna lawt lu na matu, 2021 ning kawn shanglawm ap nawng nga ai kanu kawa ramma shayi shadang sha ni hte mungchying mung shawa yawng hpe chyeju dum ga ai. Magam gun ni yawng mung shawa ni hte myit hkrum myit ra kahkyin gumdin let, bandung du hkra n-gun dating nna matut shakut shaja sa wa ga ngu n-gun jaw dat nngai. Amyu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai mungdan ting na share shagan ni yawng hpe hkungga jaw dat nngai. Share shagan langai hkrai a kashu kasha, kanu kawa, ningrum ningtau ni yawng hpe Karai Kasang n-gun ningnan bai jahpring ya nna, grau kaja ai shawng lam hta hkawm sa lu u ga ngu kyu hpyi ya dat ai. Bai nna, tinang a hkumhkrang daw chyen ap nawng kau sai share ninghkring langai hkrai hpe myit dum ai. Shawng lam asak hkrung lam a matu myit ningsin sin nga na hpe myit dum lu ai. Ndai zawn, amyu hte mungdan a matu hkumhkrang daw chyen ap nawng kau ai kaw du hkra shakut shaja sai hpe myit dum arawng la let asak hkrun lam hpe bai gawgap la nga ga. Dai ni na ten, anhte a mungdan kata ru yak jam jau hpan hkum hkrung katup nga ai mungchying mung shawa hpe karum ningtum jaw madi shadaw nga ai mungdan kata mungdan shinggan na shinggyim nau na karum ntum hpung ni, dinghkrai karum ntum nga ai kanu kawa langai hkrai amyu shayi hpung hte mahkri shawn lata gindun magam bungli galaw nga ai uhpung uhpawng ni yawng hpe, dai ni na masat ninghtoi hta chyeju dum masat masa galaw dat nngai. Anhte a mungdan kata yak hkak lam ni lani hte lani grau grau law jat wa nga ai hte maren, madi shadaw la nga na hte shada hpaji jaw mahkri shawn let, magam bungli matut galaw sa wa lu na hpe myit mada ai. Magam gunjan kanau kasha ni hte dinghku kanu ni yawng hpe mung, alak mi chyeju dum shagrau mayu nngai. Nanhte kanau kasha ni ngwipyaw ai hte ru yak ai, hkam kaja ai hte machyi makaw ai, kawsi hpang gara ai, garen gari ai, myit hkyi lit li ai, yawn hkyen ai lam ni a lapran, dinghku hta sari sadang hte kangka sadi dung nga ai, aput angun n nga htep lahti dinghku hpe htam nga ai a marang e. Mungdan magam gun nga ai kawa la ni hte dinghku shagu na kawa la ni aten hpring n hprai ai sha ra ai mungdan a magam bungli hte dinghku rawt jat na magam bungli ni hta shakut shaja nga lu ai. Dai majaw, nanhte kanau kasha ni gaw mungdan shanglawt na hte dinghku rawt jat na hta ahkyak madung ru di ni rai nga madai. Kawa la ni a atsam marai dat lu ai shadang gaw, kanu num ni a htam lu ai atsam marai hta mahta nga ai, ngu hkam la nngai. Dinghku kanu ni langai hte langai hkam la lu ai chyeju ni n bung nga ai. Tinang lu ai chyeju hpe manu shadan hkam la, yin la nga ga. Dai n bung ai chyeju hpe n-gun shatai nna, tinang lu la ai chyeju hte shada jau jau hkat ai jasat hte mungdan gaw gap nga ga. Tinang a kashu kasha ni hpe mung, langai hte langai n bung hkat ai chyeju hpra hkam la lu ai ni re hte maren, n bung hkat ai lam ni hpe manu shadan n-gun shatai nna, mai kaja ai lam hpe gaw gap la chye hkra, sharin la shangun, kasi madun, tinang a labau hte htunghking ni hpe sharin ya let, simsa ai shinggyim uhpawng hpe jawm gau gap nga ga. Dai gaw anhte ra sharawng nga ai mungdan ngwipyaw na lam a ningpawt ninghpang rai nga ai ngu num htet dat ai. Dai ni na ten hta anhte a mungdan ting na amyu sha shagu rawt malan nga ai hte maren, mungdan a ka-ang hkup daram majan ginra rai nga ai. Lusha madung hkai shapraw ai shara ni mung majan ginra rai mat sai, hkai n mai n lu hkai shatut sai, hka hpyen a majaw yi sun hkauna shamat kau ai. Du na shaning ni hta malu masha taw wa ai, hku hku wa ai, yak hkak dut dang lam hpan hkum htam hta htam law jat wa na masa nga ai. Kanu ni yawng tinang hte tinang a ginra kata shada myit hkrum lata gindun let, dinghku masha ni hpe woi hkam jan lai di lu na matu, jawm hkyen shajin nga ga. Anhte a ga malai hta, anum kamung kadai n saw, kawa htamun kadai n daw nga timung, dai ni na mungdan gaw gap ai hta, anhte amyu shayi ni a n-gun n lawm n mai re, amyu shayi ni mungdan gaw gap ai hta, tinang hte n seng ai zawn, saw lasawn n mai nga ai. Wunpawng ramma shayi shadang sha ni yawng hpe num htet dat ai. Wunpawng mungdan sha ni hte Wunpawng amyu sha ni a ninghkaw jan gaw, nanhte ramma ni rai nga ai. Shanglawt ai Wunpawng mungdan gaw gap ai hta luhpa galai la na jin grim rai nga mu. Ya ten, Wunpawng mungdan shanglawt asuya gaw, amyu hte mungdan lawt lu na matu, ninggam sharawt masing jahkrat nna, mungdan ting shagrawt majan htam nga ai hte maren, tinang man ang ai mungdan magam bungli ni hta shang tsap nga mu. Shang tsap nga magang sai ramma ni hpe shakawn shagrau dat ai. matut nna rawt malan hkrun lam hta ramma ni a n-gun grai naw ra nga ai majaw, madu myit hte shang tsap sa wa ga. Ramma ni mai kaja nna hpaji rawng ai ningbaw ningla tai hkra, hpaji hparat hkum dingnum, sharin hkaja shakung jahpat la nga mu. Htawm hpang na ramma ni ban hte ban katsi la na, hpu shawng hpu ba ni tai nga mu. Karai Kasang jaw ai atsam marai hpe mahkyu nna, aten galu jai lang yang, kung kyang wa ai majaw, na a marang e amyu mungdan gaw manu dawdan n lu ai sinli wunli hkam la lu na re. Hpyen yen nga ai mungchying mungshawa ni yawng, hpyen yen ladaw chyinghkraw grai galu mat sai, majan grau laja wa ai majaw, yak hkak dut dang lam bai jat wa ai, kun rai manu grai laja wa ai, karum ningtum ni dawm wa ai, lusha galaw shapraw lu ai lam n nga ai, ndai zawn re lapran hta, lusha shimlum lam hte asak shimlum lam n nga ai tsin-yam kaba la nga ai hpe myit dum nngai. Dai sha n-ga, dai ni na ten Sakasa a zai mazut gumshem ai ladat hte, mungchying mungshawa ni hpe nbungli, sanat kaba hpan hkum hte gasat gala ai, rim zingri ai, sat nat ai majaw, mungchying mungshawa law law wa asak si sum mat nna, mare law law hten za mat sai. Nkau tinang asak lawt hkra, tinang buga dum nta hpe yen kau da ra ai, hpyen yen mungchying mungshawa ni bai law jat wa ai. Nkau mi karum ntum lam loi li lu la tim, nkau mi n lu la ai, kadai n mu n chye ai yen hkawm nga ai mungshawa ni hpe mung myit dum ai. Hpaji lam dumhprut hkrum nna koi yen hkawm nga ai ma ni hpe mung myit dum myit tsang nngai. Ndai zawn, nu wa ni a sum machyi lam gaw, anhte a mungdan grin nga na lam hta arang bang ai lam rai nga sai, yawng hpe hkungga masat masa galaw dat nngai. Dai ning 2024 ning hta mung masa, hpyen masa, shaja hkat nga ai ten, majan laja nga ai lapran hta, nkau hpyen yen, mungchying mungshawa ni tinang a nta buga ginra de, yi tsun hkauna wa shachyen shaja ai ni law law nga wa sai. Karum ningtum dawm wa sai hte maren, malu masha galaw shapraw na ra ahkyak mat wa sai. Yawng hpe Karai Kasang bausin makawp maga ai hte hkai n mai ni ja kat nna, shu la dan la lu u ga ngu akyu hpyi ya dat ai. Ndai zawn magam yingam shachyen shaja na rai n mai shi ai hpyen yen mungchying mungshawa ni mung, hpyen koi yen ai shara ni hta naw matut nga ai dinghku shagu mung myit galu hkam sharang let naw da ting nga ga, anhte mungchying mungshawa yawng gaw mungdan a dawhpum dawnu ni rai nga ga ai majaw, myit hkrum kahkyin gumdin let, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya a lam woi jasat ai hta hkan nang hkan sa nga ga ngu lajin daroi dat ai. Hpungdim hku nna yawng hpe num htet dat nngai. Wunpawng mungdan hta shanu nga ai myu sha ni yawng, amyu ru sai, makam masham, htunghking n bung hkat ai hpe manu shadan hkungga lara let, Karai Kasang jaw da ai n bung ai chyeju hpe n-gun hpundung shatai nna, yawng myit mada nga ai pandung du wa lu hkra, myit hkrum kahkyin gumdin lahkrip shara sa wa ga ngu lajin dat ai. 46 ning hpring, 47 ning de lahkam shang wa ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Masat ninghtoi hta, chyu rum ai mungdan sha ni hte dai rum ai Wunpawng sha ni yawng a ntsa, hpan wa ningsang, chye wa ningchyang a shaman chyeju, wunli wungau, hpring tsup, diktup wa u ga ngu nna, masat ninghtoi mungga hpe hpungdim dat nngai law. Chyeju kaba sai. Wunpawng myu she